Það var náttúrulega kannski jákvæða til þess að það var sigur eftir já, mjög slaka fyrir hálfleik. Já, ég næ ekki einhverjum fagn, ég ennþá reiður sko, eftir hálfleikinn. Þannig að það var bara okkur skamma og svona veikindi sem hafa verið að hrjáða okkur. Og hérna, virðingleysi gagnvart ÍR, gagnvart hérna, parkettinu sem erum að spila og gagnvart Val sem klúb og sérstaklega okkur sjálfur. Það bara, hvað veist, móti örliti vængbrotni ÍR-liði. Vanda Bjögga sem náttúrulega þeirra helst að styrta og hérna og við bara eins og ekki góðir í langt frá því, það bara svona varlega orða ekki til fyrirmyndar í fyrir hálfleik. En þér tekst nú aðeins að vekja þá í hálfleik? Já, ég eða, já, jú, það náttúrulega mikið hlutverk en hérna, já, ég einhvern veginn. Eða einhverju vakti þá með hluti því að það var svona heldur skára lið sem að var að spila hérna í sinni hálfleik? Já, eitthvað vakti þá og hérna það bara fárlega gott sæn og hérna sýnir að það eitthvað spunnið í okkur og hérna við tökum það með hættulega lögur á laugardaginn ef mann alltaf eitthvað að slaka á móti B-liðinu en eftir það þá bara tökum við þennan endi og náttúrulega allt hausti með okkur í þessa æfingarperiódu sem að býður okkar í desember og janúar. Já, það svolítið langur tími sem er framundan í æfingartöfn og kannski veitir ekki af þeim. Nei, veitir ekki af og við förum bara í bankurinn okkar og hérna, hvað segir maður? Já, hvað segir maður? Sverfum vopninu, já, við erum að brýna vopnina aðeins og hérna, ekki veitir allt. Hérna, 11 stig eftir fyrir hlutan, er það undir pari eða með hvaða væntingar fóruðu inn í þetta? Meðan við væntingar þá var það kannski einn undir pari. Það er kannski með að við svona, það sem að Þór leiði sér að vona, þá var maður tveimur undir pari. En hérna, það er bara þannig. Þetta mótir á hálnað, við komum bara sterkir inn í seinni hlut. Það er kannski ekki bara stíin sem að eru talin, heldur líka hvernig þið hafið spilað. Er það kannski í takti við það sem að þú reiknaði með eða er það undir pari á því leitinu? Já, við erum alltaf svolítið eins og íslenska veðrið og fleiri lið, skilur það er einn. En við virðast ekki náttúrulega, það vantar náttúrulega þegar menn er ungir, þá náttúrulega vantar svolítið stabilitet og það er kannski eitthvað í það, en þetta rokkar svolítið og vonandi hækkar svona meðaltalið í þessu öllu, eitthvað, næstu árið.